Tork i byki. Na takim poznańskim targu rolniczym, Polagra się mianuje ten torg, szpacieruje ci się pampuń ze swoją babą. Zaklechtali się na taki sztant, na którym pokazywali szumne i szykowne byki. Podlazują do pierwszej kloty, a tam na takim papndeklu jest ci naszkryflany. Ten byk wlazował we łońskim roku na kalemba, na krowa 50 razy. Babeczka tego pamponia tak zorytnie sztucho go we ziobro i go do przyliźnie. Kopecku, dziś to 50 razy w roku ten byk to robi. Mógłbyś i ty się czegoś od niego naumieć, co? No, kwanskałem się dalszy, podlazyłem do drugiej kloty, a tam też na takim papndeklu naszkryfowane zaś tak. Ten byk łońskiego roka wlazował na swoja kalemba 120 razy. Babeczka tego mimroka pamponia deczko fesni dugła swojego hopa we ziobro i zaś jeszcze barzy bomboni się do niego taki przyliźnie godo. Hej ty, jeśli ty to miarkujesz, ten byk to robi, co każdy hop ma robić swojej mamie więcej niż 2 razy we tygodniu. Już ci ty mógłbyś się coś od niego naumieć. No. Pędalują się tak po lekuśku, kackałem się dalszy, a że stopnęli kole trzeci ze grody, a tam na taki samej szperplacie z rogymi literoma ktośik naszkrypcą. Ten byk to istny rekorder, ten herski byk w bełońskim roku wlazował na kalembie aż 365 razy. Baba chnet ziobra temu swojemu hopowi nie połorała i już festelnie zmęczono moryją bierą i godo z rankorem. Kuknij się ino hopie, kuknij się no moje choweczko, ten byk to robi każdy dzień. Od tej godziny to byś się mógł najisto moc dobrego naumieć. No hop nie poradzi już tego ścimać, tej szpicatej gotki nie poradzi ścimać od tej swojej baby i ze pestelną spornością godo na ostatek ku tej babie. A ty się sam wartko spytaj tego byka, jeśli on to robił zawdy, ze jedną i tą samą kalembą. Wspominał Eugen Spioków.